Dung pe jongjong parsikolaan di pudian ni ari, gabe godang na gabe Kristen, na gabe tardidi. Jadi hira sadalan do sian na jolo pendidikan. Alani do, ala pinagodang ni pendidikan na pinatupa ni misionaris do hita. Jala deba hamu amang inang sahat tu Bali on, itu tidak terpisahkan dari usaha misionaris dulu yang sangat-sangat serius dalam bidang pendidikan. Mauliate ma Tuhanta i. Anggo soal utok-utok do nuaeng halak Batak, mauliate ma. Tajaha do ra persentase ni sarjana pe ate amang inang Indonesia on. Ternyata persentase yang sarjana dari semua suku yang ada di Indonesia, suku Batak di peringkat tertinggi, jumlah sarjananya lebih tinggi, 18 sekian persen. Umtimbo do, itu tidak terlepas dari apa yang dilakukan oleh misionaris dahulu kala. Jala anggo soal ni on, nang so sarjana halak Batak, mauliate ma Tuhanta i, anggo utok-utok do, mauliate ma Tuhanta. Angka na pistar do anggo halak Batak. Nang so sarjana. Na pistar. Jarang hian do amang inang adong na oto santabi halak Batak. Na paoto-otohon do adong sada dua. Anggo i tong ma, bertransformasi ma. Tong i? Berubah ma. Tahamauliatehon do i. I do molo dibereng hamu di YouTube, waktu nuaeng, adong halak Batak, ibaen kacamatana dison. Syukur i, boasa i ginjang kacamata inna. Ialusi ibana halak Batak on. Karena yang minus bukan mata saya, tapi otak saya, inna. I do umbahen na di ginjang uti kacamata. Jadi, sada dua do i. Anggo na minus ni on. Pada umumna sahali mauliate ma Tuhanta ala tibu do dihobasi misionaris pendidikan na jolo. Ba di samping ni na timbo angka SMA dohot persentase